Molweni, nginibingelele kuzo zonke iy'ndawo la okufikela khona lo mbukiso. Igama lami nguVusi Mavusana. Kwi-channel ihamba phambili sila esinilethela khona-ke iy'ndaba-ke ey'hamba phambili-ke laphana wey'ngane zakwethu. Ulahlwe ngelakubo-ke laphana-ke udokotela Mbumbulu-ke laphana wey'ngane zakwethu obizwa ngo-Dr. Mattwe, ophikwe yizikhungo eziningi zemfundo ephakeme zobudokotela ukuthi-ke akayena udokotela. Leli bhungu-ke liyaziwa nasey'nkundleni zokuxhumana-ke laphana wengane zakwethu ukuthi-ke bekade lizibiza ngodokotela, liphinde-ke futhi libe nesejali engekho emthethweni. Lapho khona-ke sabanjwe ngamaphoyisa-ke laphana wengane zakwethu, sephika konke okuzinsiza kusebenza-ke lokhu ade kusebenzisa evela nakho-ke nalaphana ey'nkundleni zokuxhumana, ikakhulukazi-ke enkundleni eyiwuchungechunge ngamavidiyo ku-TikTok wey'ngane zakwethu. Ngiyafisa ukuzwa uvo lwakho ngalolu daba. Ake sidibane laphana kwi-comment section yezwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Uma umusha ngiyacela wenze okulungile, ucindezele subscribe, cindezele nebhell ukuze uzothola ama-notification njalo masiphosta ividiyo entsha. Siyi-channel, siyabonga.